Kita coba dulu secara latihan rutin ya. Mandar mirai ulo sotuho asalas daging di seorang nang rohani budul di labuki pos roham hasian udong hari peho saleleng moduki sai huho kopro tung sobo imarsak rohani tungias rohaki maka horongi ho dang naboi ha suhatani ita holong di rohaku Tuhan. Tak terkatakan lagi kasih sayangku padamu. Pos roham hasian hurong ari peho saleleng moduki sai huho kopro tung sobo imarsak rohani tungias rohaki maka holongi ho dang naboi ha suhatan ita holong di rohaku Tuhan. Rohaki maka holongi ho dang naboi ha suhatan ita holong di rohaku Tuhan holong di rohaku Tuhan.